Hola, soy Blaze y estoy con Sandy y vamos a hacer una jugata. La vamos a aprender. O aún creo que ya está prendida. No, está apagada, la vamos a aprender. Échale. Galaxia. Basura. No grabé, Samuel. No grabé. Es que esa luz en la cara también molesta. No vas a hacer tanto. ¿Este? Ya, así por encima. ¿Cuál será esta? Ah, tenga esta. Tenga esta. Ya. Y queme una hoja. Por Dios, tan cansona, ni en la calle pues. Quiérete, mi hija. A Tatiana usted le trabaja por mes o por días. Por mes, una hoja. Hoja. No, mi amor, una hoja de cuaderno. Ah, Préndala. Y me cae un leito para que ya queme todo. Mati, no le pongas carvalho, ya. Ya, y lo dejan quieto que él prende solo. Sí, suéltela ahí. Ella quema. Ya, Matías, ya. no, por abajo no me prende, Sí, que mamá. tú vas aprendiendo, si por debajo está prendido de la tabla, como que no. Ah, ¿sí? ¿Va a ayudar? Póngala bien, Emma, por donde está donde está eso. Que prenda lo que es, esa cosa. No, ya le está prendiendo por allá. Ve, prenderlo por aquí. No lo prendes con la candela. Emma, ya, suelta la candela que usted como que no sabe manejar eso. Sí. Se sale quemando. No, colóquenla ahí. Póngala ahí, Emma, vea. Ay, hombre. Ya. Deje la hoja ahí. Pásame la candela. Déjala ahí. ¿Ya te tienes que ir? Sí, hasta luego. Chao. Chao. La hoja, mano, muévase, avíspese. No, pero no es pura hoja y ya. Deje que él prenda solo. Si no van a quemar, es pura hoja y hoja. Gastan el cuaderno y hoja nunca les prendió. Pase una para prenderla por acá adentro. Sale quemado y no va a estar a la casa lamentando de Matías. No, Es el que ya sale no con esa. chistes. Y préndela por allá. No toca, es que se prende el palo y ya queda. Ah, pero es que el palo se demora. Después el palo lo prende en la bolsa. Pero él va prendiendo lentamente. No, se lo hago hasta yo mejor. No, pues usted. Esta. Esta ya está sacada. No. Préndala pues.